Projekt Tor. Oh. Granaten. Oh. Munition. Ja, tu net so künstlerisch. Die Zeit is vorbei, wo ich dir das angekauft hab. Ich will mir diese vier Granaten aufbehalten. So. Immer schön den Rücken decken. So läufst du nicht in die Gefahr hinein, erschossen zu werden. Heißt halt ein altes Sprichwort, ich weiß net, ob das da auch zur Geltung kommt, gell? Ich hör da was. Oh Gott, mein Angstgestrulle. Da. Ich hab keine Zeit für die. Ist das jetzt schon der finale Raum? Nee, es ist er noch nicht. Oder? Ich bin mir jetzt nimmer sicher. Gut. Acht Granaten. Okay. Kurzen Augenblick bitte. Zu dem Zeitpunkt, wenn du dir das Video anschaust, ist die Aufnahme knapp 41 Minuten lang. Also wie gesagt, ich habe nicht übertrieben. Das Finale ist relativ lang. Da frisst der da. Sechs Granaten. Danke. So, wer ist da? Irgendein so ein Schildtyp wahrscheinlich. Sieben Granaten. Jetzt sind wir ein bissel flexibler, sag ich mal. So, der ist weg. Dann du. Na, da tu ich net viel mehr tun. Weil da liegen nämlich die nächsten drei. Oh shit, so. Jetzt schauen wir schnell eine Runde, ob wir irgendwo noch was mitnehmen können, weil je besser wir jetzt ausgerüstet sind, umso weniger können sie uns von hinten an in die Semmel reindrücken. Okay. Was, da ist ein Magnum? Ah ja, schau. So. Es war jetzt wirklich blind. Oh je. Also die Magnum is übermächtig. Вошёл в контакт! Der von der Stallplatte derschlagen. Aa gut. Schau, Kruzifix. Offen und ehrlich gesagt, jeder gewonnene Zentimeter is in dem Spiel wertvoll. Okay. Wir sind wie Helden, wir laufen nur mit einer Magnum umetum. Oik. Eine kenne mer entbehren. So, Lennox, wo bist denn du, Schweindl? Ah, wart einmal. Ich hab was übersehen, schau, da hinten is ein kleiner Zugang. Weißt was? Wie viel haben wir denn Raketen? Eine. Egal. Die werden wir jetzt benutzen, dann werden wir wieder zurücklaufen und werden die Waffen wieder holen. Horcht sich jetzt ein bissel dämlich an, wirst du dir denken. Aber du wirst gleich sehen, warum und wieso. Wir können die Wir können aber die auch gleich mitnehmen. Okay. Das sind 600 Schuss. Ja. Na. Ja. So, dann. Jetzt haben wir. Ich muss offen und ehrlich gesagt gestehen, es war wieder einmal schön, einmal ein bissel was Lineareres zu zocken. Okay, kurzen Augenblick bitte. Siehst, in der Zwischenzeit hat er Service bei der Waffen machen können und ich hab einen Schluck Kaffee getrunken. Boah, fast 47 Minuten. Ja, der letzte Raum. Приготовиться! Погнали! Und ich geb dir einen Tipp, wenn du das Spiel wirklich nochmal selber spielen willst, kostet auf Xbox 10 Euro. Und du hast wirklich einen linearen Spaß, sag ich mal. Kurz erklärt. Und einen guten Rat oder einen guten Tipp hab ich auch noch für dich. Je höher der Schwierigkeitsgrad, desto fordernder wird's. Weil du musst dich nämlich da auseinandersetzen mit noch weniger Heilung und noch weniger Muni. So. Okay. Цель опознана! Следим за целью! Граната! Ah, Scheiße, die eine Granate. net davonlaufen, ihr Idioten. So. Neun Granaten. Ah. Ja, es is zäh. Zum Schluss zu is das Spiel aber so richtig zäh. Guschte Bello. Alter. Okay, runter. So. Jetzt hab ich ein kleines Problem. Der letzte Raum. Au. Boah. Is das anstrengend. 51 Minuten haben wir jetzt schon. So. Okay, sehr gut. Kenny, das war jetzt oberschlau. Also was wir machen werden, die Deppen dort so ein bissel eindecken. Ah. Da. Es ist natürlich sehr intelligent von mir, in einem viereckigen Raum in der Mitte zu stehen und sich von jeder Seite bombardieren zu lassen. Super. Ja. Und jetzt den ganzen Scheiß nochmal. Okay. Acht Granaten. Die Magnum. Boah, das wird ein Finale. Das hätt ich mir so net vorgestellt. So. Ah! Komm, lad nach, Depperter. Und ich entschuldige mich zeitweise für meine sehr aggressive Ausdrucksweise, aber das bin halt nur ich. Okay. So. Наблюдаю врага! Передай другим! Граната! Nehmen wir gleich mit. Immer in Bewegung bleiben, Bursche. Ah! Was? Zwei von denen sind schon deppert. Einer von denen is schon deppert, aber zwei is gschissen. Wo lernt's das Gschissene auswendig? Das kann ich jetzt schon verraten. So. Вижу, мы их видим! Принял! Пошли! Сообщение принято! Атакую! Jetzt ist vorbei mit Liebe. Boah. So. Kumm da. Au. Oh. Ich hab jetzt grad en Orgasmus gehabt. Aber weißt du was für einen? Au! Wow! Ah! Alter! Seit wann is denn das so anstrengend, das da unten? Eine Stunde. Boah. Jetzt wird's nämlich schon zermürbend, weißt? Achso, jetzt komm ich wieder zurück außi. Weißt was? Ich scheiß mir da jetzt mal nix. Ich hau da jetzt mal alles ein, was ich hab. So. Контакт утерян. Упали! Entschuldigung, dass ich nur grad a bissel ruhiger bin, weil ich würd jetzt a dritts Mal net draufgehn. Ich hab gar net gedacht, dass das so schwer is. Ich mein, schwer, aber es is fordernd. Es is wirklich fordernd, selbst auf normal. Keine Granaten mehr, scheiße. Ah, net du. Den muss ich anders sagen. Boah. Wie du siehst, ich werde grad von sämtlichen Seiten zerlegt. Ничего. Ah! Herrgott, bin ich bescheuert. Jetzt kummen widder so Schildhaberer. Scheiße. Зачислить квадрат! Я вошёл в контакт! Есть приём! So. Der geht mit dem Knie aber gut, gell? Я на месте! Я его снял! Ah! Они тут! Ich muss jetzt nur aufpassen, net dass ich jetzt in en Hinterhalt einilauf. Ja, das denk ich mir ja. Wow, da oben, gell? Ah, sieh da! Nein! Boah! Boah! Entschuldigung. Alter! Ja! Und jetzt bloß net draufgehn. So, alles mitnehmen, was wir noch erwischen können. Lennox ist tot. Ich habe ihn erledigt. Wissen Sie, was er sagte, als wir uns zum ersten Mal trafen? Er sagte: „Trauen Sie denen nicht.“ Ich glaube auch nicht an Zufälle. Was Sie betrifft, hatten Sie recht, Keller. Recht? Womit? Sie sind absolut durchschaubar. Sie haben alles getan, was die Psychologen angekündigt hatten. Was für eine Scheiße läuft hier eigentlich? Lennox ist nicht tot. Er ist putzmunter. Dank des Chaos, das Sie angerichtet haben, können wir ihn jagen, ohne dass uns der Kongress die Hölle heiß macht. Sie haben uns den Weg geebnet. Was sagen Sie da? Sie haben recht. Zufälle gibt es nicht, Sergeant Keller. Ich werde William Lennox vernichten und Sie werden mir dabei helfen. Und die Anklagen? Mein Prozess? Sie werden auf dem Weg zu Ihrer Anhörung tödlich verunglücken. Ihr Tod wird einen Schlussstrich unter dieses Fiasko ziehen. Sie haben es geschafft, Sergeant. Sie sind am Ziel. Sie haben vorhin gesagt, dass Sie von dem Gedanken besessen waren, Lennox zu neutralisieren. Sind Sie das immer noch, Sergeant Keller? Ja. Dann an die Arbeit. So, das war's mit Black. Wie du siehst, die Geschichte ist wie folgt ausgegangen. Unser guter Keller ist durchgedreht, hat diesen Lennox gejagt und gejagt, hat geglaubt, er hat ihn umgebracht, dabei lebt der gute Kerl noch, hin und her und bla bla bla. Die Geschichte, ja, wie gesagt, die ist simpel. Wie du gesehen hast, die letzte Aufnahme hat jetzt gedauert über 1 Stunde mit zweimal Sterben, dreimal Sterben, so irgendwas. Wenn's dich interessiert, für die Xbox gibt's das Spiel im Xbox Store um 10 Euro. Das ist der ganze Umfang. Du hast noch weitere Schwierigkeitsgrade mit weniger Heilung und noch weniger Waffen et cetera et cetera. Und dann kommt halt genau das auf dich zu, was du jetzt grad gesehen hast. So, also kurz ein bissel leiser dran. Kurzen Augenblick. Jo, und wenn dich irgendein Spiel interessieren sollte, wenn dich irgendein Spiel interessieren sollte, ab in die Kommentare damit. Ich bin für alles bereit. Black für sein Alter von über 14 Jahren bekommt von mir, sagen wir, auf einer Skala von 1 bis 5, 2. Ja, sagen wir 1. Ja, es ist kurz, knackig und die KI ist zäh wie nur irgendwas. Ich wünsch dir bis zum nächsten Mal alles Gute. Wir werden uns wieder irgendwo in einem Video sehen oder vielleicht irgendwann einmal in einem Livestream, das weiß ich noch nicht. Und bis zum nächsten Mal und hab eine schöne Zeit. Baba.